Здравейте, аз съм от България, от София и днеска направихме много хубав преход до кораб, 2764 метра. Много приятна компания с водач Любче Чучунковски, наш добър приятел от Делчево. Групата беше изключително концентрирана. Чакай, давам нещо много важно, което трябва да кажа. Прехода беше чудесен, с тръгването, с организацията, с завършването най-вече. Тук е мястото да благодарим на нашия приятел Любче Чучунковски от Делчево. И веднага се отзова след нашия телефонен разговор. Той веднага пое отговорността и дай Боже и занапред така да ходиме на други върхове и нашето приятелство да се утвърждава и да продължи за вечни времена. Вчера планинарски спортски клуб Голак от Делчево, заедно с членови от Делчево, Виница и град от София, Република България, това са наши членови, направихме една високогорска акция за изкачуване на връв от голем кораб, 2764 метра на морска височина, на планината кораб, воедно и най-висок во нашата држава. Така што почетна точка ни беше Карулата Победа, тоа е на 1453 метри на морска височина, потоа поминавме преку местноста Беланджа, 1750 метри, потоа поминавме кај Нистровски кораб, потоа Кобилино поле, 2450 метра на морска височина и крајната цел врвот голем кораб, 2764 метра на морска височина, кој што се наоѓа на самата гранична линија со Република Албанија. Така што ние, значи, ја направивме оваа организација, се со цел, како што кажал, да го искачиме врвот, така што на самиот врв имавме и средба со наши пријатели планинари од Република Албанија, каде што секоја година тие имаат традиционално искачување на овој врв, така што на самиот врв, значи, се подруживме по добри временски услови, со идеално, да не речем идеални временски услови, сончево, без ветар, нормално температура од 20 Целзиусови степени, така што вкупната маршрута беше 18 км во двата правца или 9 км во еден правец, така што без никакви проблеми и потешкоти ја реализиравме оваа високогорска акција за искачување на врвот голем кораб.